Era nabari bakorera, era nabari bakorera, oh, era nabari bakorera, era nabari bakorera. Mbare babwate emechando emenge, bachandegete, batabwati obokonyi, batariri bae omoyo. Mbare bare nyagitari barwarete mono, nonye nabairi tibanya gochi kobarora, batarire bae omoyo. Bare bare nemechando naende emenge, nonye nendagera tibabwatie bakoria, batarere baekene. Batarere bae omoyo, batarere bae omoyo, batarere bae ekende, batarere bae omoyo. Nyasae nanchete omoyo bw'okorua, Nyasae nanchete omoyo bw'okorua, Nyasae nanchete omoyo bw'okorua, Nyasae nanchete omoyo bw'okorua. Era nabari bakorera, bakorera, era nabari bakorera, chitakana, era nabari bakorera, abarwaire, era nabari bakorera, abatakana, era nabari bakorera, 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 oh bakorera, era nabari bakorera, batinya amariga, era nabari bakorera, nabari bakorera, era nabari bakorera, nabari bakorera, era nabari bakorera. Era nabari bakorera, era nabari bakorera, oh, era nabari bakorera, era nabari bakorera, bae chitakana ekere kiabo, bae chitakana ekere kiabo. Bae chitakana ekere kiabo, bae chitakana ekere kiabo. Mbare babwate emechando emenge, bachandegete, batabwati obokonyi, batariri bae omoyo. Mbare bare nyagitari barwarete mono, nonye nabairi. Tibanya gochi kobarora, batarere bae omoyo. Bare bare nemechando, naende emenge, nonye nendagera tibabwatia bakoria, batarere bae kende. Batarere bae omoyo, batarere bae omoyo, batarere bae kende, batarere bae omoyo. Nyasae nanchete omoyo bw'okorua, Nyasae nanchete omoyo bw'okorua, Nyasae nanchete omoyo bw'okorua, Nyasae nanchete omoyo bw'okorua. Era nabari bakorera, bakorera, era nabari bakorera, chitakana, era nabari bakorera, abarwaire, era nabari bakorera, abatakana, bae chitakana, ekere kiabo, kere kiabo, bae chitakana, ekere kiabo, imobaura, bae chitakana, ekere kiabo, intamane, bae chitakana, ekere kiabo, yeah. Era nabari bakorera, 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 oh bakorera, era nabari bakorera, atinya mariga, bae chitakana, ekere kiabo, kere kiabo, bae chitakana, ekere kiabo, kere kiabo, bae chitakana, ekere kiabo, kere kiabo, bae chitakana, ekere kiabo, era nabari bakorera, nabari bakorera, era nabari bakorera, nabari bakorera, era nabari bakorera, oh bakorera, era nabari bakorera, oye chitakana, bae chitakana, kere kiabo, chitakana, bae chitakana, kere kiabo, bae chitakana. Tibanya gochi kobarora, batarere bae omoyo. Bare bare nemechando, naende emenge, nonye nendagera tibabwatia bakoria, batarere bae kende. Batarere bae omoyo, batarere bae omoyo, batarere bae kende, batarere bae omoyo. Nyasae nanchete omoyo bw'okorua, Nyasae nanchete omoyo bw'okorua, Nyasae nanchete omoyo bw'okorua, Nyasae nanchete omoyo bw'okorua. Mtazamaji, tulifika hapa asubuhi na mapema mnamo saa tatu asubuhi East African Time. Tumechapa kazi, tumetengeneza nyumba na hapa ni kwa mzee Videlis Ogachi, mzee ambaye tulifanyia story siku chache zilizopita, na tunashukuru sana kwa wahisani wetu. Tumenunua vitanda, tumenunua mattress hapa, nyumba tumetengeneza vizuri, tumeweka moram, tukakanyaga vizuri. Sasa leo mzee analala usingizi wa anasema usingizi wa pono usingizi mzito leo. Tunashukuru wahisani wetu. Kuna ndugu wetu mmoja anaitwa David Ogega kutoka sehemu za New Jersey. Ndugu, tunakushukuru sana na Mungu azidi kukuongezea. Ulituambia tukaamka asubuhi na mapema tukakuja hapa kumwona mzee na tumetimiza yale ambayo ulitutuma na Mungu azidi kukubariki. Sasa mzee ana kitanda kizuri, ana duvet leo mzito kabisa. Ndio hii hapa, mzito kabisa. Analala leo usiku, kesho sijui ataamka saa ngapi. Na uzuri ni mzee ambaye ni safi kabisa, apendi uchavu, mzee ambaye anaoga vizuri, anajipaka mafuta vizuri na anakuwa safi. Yuko hapa lazima nizungumze kwa sauti ndio asikie, na ako tayari kutuambia asante. Ni mzee ambaye amesoma, atazungumza lugha ya Kimombo. Mzee, nakukaribisha uzungumze kwa lugha ya Kimombo. You speak in English and thank the people who have really supported us in this project. Welcome. Nizungumze Yes, kwa Kiingereza. Kiingereza. Eh, uzungumze kwa Kiingereza ushukuru wale watu ambao wanatutazama kutoka Amerika. Well, I've appreciated for the visitors that who have come, they have come to visit me. And whatever they have done, I'm so grateful to them. Here we are in Bogiakumu sub-location. I was born in Bogiakumu sub-location, the son of Mr. Samuel Ogachi. I'm also Fidelis Ogachi. So, the work that you have done, I have appreciated indeed. Thirdly, whatever way you are facing to, you go in a good journey and we are to meet next time through God's ability. No more that I can inherit. Still, I hope you are with me for so many years and I wish you a good journey. Wow. Thank you. Asante sana. Ni mzee msomi. Nikikuja hapa asubuhi nilimpata akisoma kitabu cha history. Alikuwa anasoma about the colonial rule. Ni mzee ambaye anasoma sana. Nimepata magazeti hapa nyumba, ameweka magazeti mingi zaidi. So ni mzee anayesoma sana. Kwa hivyo nashukuru wahisani wetu. Mungu awabariki sana na Mungu awaongeze. Jina langu ni Roger Mila aka Kaka Sungura. Asanteni sana.